Bir куркыныч кына һорау биргәннәр, ислам динендә миссияр дигән никах бармы? Булһа, ул ниндирәк нәмә, хуп күреләме, юкмы дип һорайлар. Кардәшләр, миссияр дигән никах исламда бар. Был еңел никах. Был осракта әгәр ир катынга өйләнһә, катын билдәле хукукларыннан баш тарта. Мәсәлән, әйтә ала, миңа һин акча бирмәһәң дә ризамын, 2 төннең береһендә миңа килү йөрмәһәң дә була, вакытың булганда кил дип, менә шундыйрак билдәле шарттар куя инде. Ирҙәрҙең дә, ҡатындарҙың да төрлө хәлдәре була. Бәлки, мәсәлән, ҡатын ярак йәшәй, яки уның медицина яғынан билдәле теге сикләнгән мөмкинселектәре бардыр. Менә шуның һымаҡ. Ләкин, менә ирҙәргә төбәп әйтәм, миссияр тигән никах, ул бөтөнләй һин ҡатынға бер нәмә лә бирергә тейеш түгелһең тигән һүҙ түгел, егеттәр. Шуны белегеҙ, яки мәсәлән, кемдер ҡатынға өйләнә лә, ул ҡатындың ҡайҙа йәшәгән, кем икәнен бер кем дә белмәй, никах ваҡытында шаһиттар да булмаған, вәли, опекун да булмаған. Ҡыҫҡаса, был ир үҙенең бурыстарынан тулыһынса үҙен азат итә. Был дөрөҫ түгел, был ябай зина. Миссияр никах, теге еңеләйтелгән никах тигән булып, ҡыҙғанысҡа ҡаршы зина ҡылына тип әйтһәң дә була инде. Шуға был маузуҡта, темала, егеттәр, бик һаҡ булығыҙ. Ана шундай еңеләйтелгән никахҡа барыр алдынан һеҙ был маузуҡты, был теманы яҡшылап ҡына өйрәнегеҙ. Баракаллаху фикум.